Nā, kia whakawhiti atu tātou inaianei ki te Ururoa Flavell kaitono i te tūru o Te Waiariki mō te rōpū Tōrangapū Māori. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. E hoa, māoriori ana tō ngākau i ēnei tatauranga mōu? Ehara, kei te tino harikoa, te tūmanako ia kua puta nā runga i te kaha ki te mahi, nā runga i te huringa mai o te iwi ki te Pāti Māori me tāna mahi i roto i te Whare Pāremata. Tērā pea kua noho kawa ki ngā kōrero a wētahi, nō reira kua aro mai anō rā ki ngā kaupapa o te Pāti Māori. Ko tāku, ko te kī atu, kei te harikoa i te mea kua, me kī, kua te tūmanako, kua kōhatu tonu, kua tangata whenua tonu te noho o te Pāti Māori ki konei, ki Te Waiariki nei. E hoa, neke atu i te 50 ōrau e tautoko ana i a koe. He aha i pērā rawa ai te nui ki ō whakaaro? Oh, waiho ake mā te iwi tērā e kōrero. I ngana nei au ki te, ki te aro tonu ki ngā take kua puta i roto i te rohe nei, ko, ko ngā take o Ngāi Tūhoe tērā, ko ngā take o Tauranga Moana tērā, ko te Rina, ko ngā take a Keri Moana nei, ngā take o te wā, ka mutu e waimarie ana, ehara i te mea ko au anake i tōku tari, ko ngā ringa raupā o tōku ake tari, ngana nei ki te whakapiri atu, ki te whaiwhai haere i ngā take o ngā mea ka tae mai ki tō mātou tari, me te tūmanako ia kua aro tonu ki te, ki ngā whāinga matua o te Pāti Māori. Kua kite mai ai he painga tonu o te noho hei hoa haere, ahakoa ngā uauatanga, engari arā anō nā painga kua puta. Kāore he take o te kōrero mō ngā painga, ko te, ko te whakatinanatanga, te whakatutukinga a te mea nui i tēnei wā. Hei tā te hunga pōti i uiuitia e mātou, ko te kore mahi, Te mātauranga me te taiao ngā take nui ki a rātou. Me tīmata i te kore mahi, e aha ana koe ki te kimi mahi mā te hunga o roto i tō rohe pōti? Ko tētahi o ngā kaupapa kōrero kua whakairia ki mua i te marea, ko tērā e pā ana ki te mātauranga, ka mutu kia hono ngā marae, ngā iwi, ngā whānau ki tēnei take o te mātauranga, kātahi, arā noa atu ngā kaupapa engari hei whakarāpopoto Ko tā mātou ko te kī me hoki mai anō rā ki a tātou anō, ā, mā te, pē, pēnei i ngā kamupene Māori o te rohe, me whakawātea mai ētahi tūranga mō te hunga taiohi, ā, ngā, ngā rangatahi, ā, kia whakawātea mai ai ngā rārangi koremahi, ā, ka mutu, ā, kia, ā, whakakotahi nei ngā iwi, ngā hapū, ā, ki te tono mō ngā mahi kei, kei te rohe nei. I ētahi wā ka kore pea ētahi o ngā kamupene, ngā, ā, o roto i ngā mahi ahuwhenua i te aro mai ki ngā, ngā, ngā rōpū pakupaku nei, engari mēnā ka tono ā-iwi, te tūmanako ia ka aro mai. Ko te mahi, ko te kimi mahi tētahi mea, engari ko te mātauranga he hoa haere anō hoki mō te kore mahi. Nō reira, mea ana koe, mā te mātauranga e whiwhi mahi ai te tangata, nē rā? Engari me whakawhānui ake i ō kōrero mō te mātauranga, e aha ana koe hei tautoko ake i ngā tauira Māori i roto i ngā kura katoa? Ehara i te mea i roto i ngā kura kaupapa Māori anake, ngā kura katoa o te rohe. E aha ana koe hei hāpai ake i ngā tauira Māori? I te wā poto me kī, e rua ngā huringa, tuatahi ki tēnei mea o te pānui, o roto i ngā kura tuatahi, he kaupapa nui tērā kia tika rā anō te tīmatanga mai o tēnei mea o te mātauranga, Engari nō nā tata nei i whakarewahia ko te āhuatanga o te tātai ako. Mā reira ko ngā mea ka haere ki ngā kura tini, a Matatini ki te whai i tēnei mea o te kaiako, me eke ki ētahi taumata, kia tae rā anō rātou ki roto i ngā pakitara o ngā kura tini, kura tākiura, me eke anō rā ki ētahi taumata mō te cultural competency, tērā tāku e kōrero nei, Ka mutu, ko ngā mea kei roto i ngā kura, me, ā, me noho tonu ki ngā taumata e wawatatia ana. Nā, ko te, ko te tātai ako, ko tōna ingoa Pākehā, ko te cultural competency. He aha tērā mea? Ko te aronga o te tangata ki te āhuatanga o te ao Māori me tō tātou reo. Mā reira ka taea e tēnā, e tēnā o ngā kaiako te noa, te noho hei hoa haere, hei hoa āwhina i ngā tauira Māori. Ka pai e te whakahihiritanga o Rangiwewehi, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rawa atu e hoa.